Tribunál aplika prizaun preventiva ba arguidu VAC, ne'ebé oho ninia feen ho kondisaun grave ida, inklui xefe aldeia Metir, suku Fatumasi, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi juíza prosesu Zulmira Auxiliadora, hato'o despaxu hodi aplika pena prizaun preventiva ba arguidu ho inisiál VAC, ba kazu oho feen oan no xefe aldeia Metir ne'ebé akontese iha loron 29 fulan Novembru tinan 2025, iha munisípiu Likisá. Liuhusi prosesu primeiru interrogatóriu, Ministériu Públiku reprezenta Prokuradór Domingos Barreto promove ba arguidu VAC ho krime omisídiu agravadu no krime arma branka, tanba rezulta ema na'in-tolu mak lakon vida. Defeza ba arguidu VAC, Defensór Públiku Anselmo Pinto Akara hateten, tribunál hato'o despaxu hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu VAC, ne'ebé mak oho ninia feen ho kondisaun grave ida todan no xefe aldeia Metir. Nune'e Ministériu Públiku imputa ba arguidu ho krime rua, mak krime omisídiu agravadu no krime arma branka. Tribunál foin mak despaxa kona-ba medida koasaun ne'ebé mak aplika ba iha arguidu, tanba ita hotu-hotu hatene krime ne'ebé mak imputa ba iha arguidu ne'e omisídiu agravadu. Tanba feen, inklui mós xefe aldeia ne'ebé mak, i refere mós ho estadu, kondisaun estadu grave ida. Entaun, ita bele konsidera na'in-tolu mak mate. Também tentang ho krime arma branka. Tanba para além ne'ebé nia hodi besik an, inklui mós nia hodi katak sira ne'ebé mak iha prova ne'e, fotografia ne'e iha. Maibé ohin, klaru ke iha alegasaun Ministériu Públiku ne'e sira husu medida koasaun prizaun preventiva i iha parte ida defeza mós konkorda ne'e tanba haree ba iha rekizitu jerais sira iha artigu 183 iha Kódigu Prosesu Penál ne'e, defeza mós haree katak nia preenxe kona-ba perigu de fuga, perigu ba iha kontinuasaun atividade kriminoza ne'e, mós ba iha perturbasaun. Ne'ebé defeza mós konkorda, só ke iha parte ida defeza haree katak arguidu nia sofre hela moras mentál. Tanba ne'e mak ita haree iha audiénsia primeiru interrogatóriu ne'e, nia, klaru ke nia konfesa, maibé depois de ne'e nia ko'alia saida mak nia ko'alia, deklara ba iha tribunál, ita la entende. Tanba tribunál, tantu Ministériu Públiku, inklui mós defeza, husu kestaun ida nia hatán fali buat seluk. Tanba ne'e mak iha defeza nia alegasaun ne'e, klaru, nia, defeza mós konkorda ho medida koasaun ne'ebé mak iha, maibé defeza prefere liu para aplika medida koasaun, medida seguransa ba iha internamentu. Maibé, de facto, maka despaxu to'o mai prizaun preventiva. Ne'ebé ha'u hanoin tanba ne'e. Iha alegasaun Ministériu Públiku husu ba tribunál atu aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu. No iha alegasaun defeza konkorda medida koasaun ne'ebé mak iha. Maibé defeza prefere liu aplika medida seguransa internamentu. Maibé tribunál hato'o despaxu aplika medida prizaun preventiva. Tanba bainhira arguidu iha liur, bele fó perigu ba nia an no mós ba ema seluk. Enkuantu iha sala julgamentu defeza nota katak arguidu sofre moras mentál, tanba iha audiénsia primeiru interrogatóriu, arguidu la entende ba tribunál ba Ministériu Públiku, inklui defeza husu kestaun ida nia hatán buat seluk. No iha audiénsia julgamentu dahuluk ne'e, prezide husi juíza Zulmira Auxiliadora, Ministériu Públiku reprezenta Prokuradór Domingos Barreto, no arguidu hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku Anselmo Pinto Akara. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.